Аҳәара аҭахым, насгьы абри аибашьра убысҟан иҟалаз зегьы, абри адрама ӷәӷәа иҟалаз алитература иҵегь ианыԥшыр акәын. Убри даара аматериал ӷәӷәа ҟанаҵеит. Романқәак сымоуп, ҩба-ҩыџьагь сызрылымгеит. Ажәабжьқәа зҩит, амала уажәы ажәабжьқәак ԥыҭк. Иара аибашьра анцоз иҟанаҵаз анырра зехьынџьара. Ажәабжьқәа ирылоу ауаа хымԥада ирныԥшны, убыс исзыҟаҵозар ҳәагьы саҿын, аха ҳәара аҭахума, абни аматериал ду иҟанаҵазы, сара уажәшьҭа сымч ақәымхозар акәхап, даара исҭахын. Са ишысҭахызҵәҟьа уи схы исзамырхәац. Раԥхьа абри апиеса зҩуеит ҳәа салаган, хԥа апиеса ҩны исымоуп сара. Аха урҭ уажәшьҭа аус рыдулатәуп, уиаҟара сымч ақәхо ус сыздырам. Аха ара исҳәарц исҭаху, са сакәым аус злоу. Иахьагьы уаҵәгьы абри аамҭа аматериал ишыҟалаз зегьы атәы алитература иҵегь ианыԥшуоуп. Адунеи аҟны алитература, ишыжәдыруа, аинтернет ҟалеит, аҩра, атекст, агьи зегь рҽырԥсахит. Ашәҟәы аҭыԥ макьана иахь, ашәҟәы иааиуа иаауан, ашәҟәы арадио аныҟала ашәҟәы ыӡт рҳәон, ателехәаԥшра аныҟала ашәҟәы ыӡит рҳәон, аха иахьа уажәраанӡа иааиуа иаауеит, аха сара сгәаныла, сара стәала, алитература зегь дара роуп, атехнологиа аҟны иҳаԥхьагылара змоу ракәӡам, ашәҟәы еиҳау макьана егьҟамлаӡац. Уажәы алитература аҭагылазаашьа адунеи зегь аҟны ҿыцк ахь ииасроуп, уажәы ишыҟоу аанхашьа амаӡам. Абас зегьыҵәҟьа аилкаарагь даара имариамкәа, акьымкәа, абас ишьақәхашәа иҟоуп ҳәа ус сгәы иаанагоит сара, зехьынџьара ҳәара аҭахуп, аусура цоит, егьиуеит, аха даара аҽарҿыцроуп. Насгьы аргамаду ауаа еиҭа иҿыцны еилыркааит. Адунеи хырхарҭас иҟоу зегь раҳа ареализм реиҳауп, иреиӷьуп. Уи иацназго акгьы ыҟам, егьырҭ зегь цхыраагӡаны ишыҟаз дырҩегьых абыржәы еилыркааит. Ареализм, нас, иахьа Гәындеи сареи абри еибаҳҳәон, ареализм ҳәа ҳәаа змаӡам ареализм ҳәа францыз критикк имоуп шәҟәы бзиак. Уи ҳәаа амаӡаҵәҟьам. Уа зегьы еилоуп. Ареализм аҟны афантастика инаркны зегьы-зегьы абра уажәы абра ҳахьтәоу, абрагь иҟам, еилоу рацәоуп, аҳәашьа узҳәар, аха ҳара ареализм ҳәа зызҿу аԥсҭазаара иаҳа иазааигәоу еиҳау аҟазара аҟны егьҟалаӡом. Убри уажәшьҭа рхы ишадырхәо, еиҳа приоритет зырҭо егьиу адырра макьана иуадаҩуп, аха зегь дара роуп. Сара агәра ганы сыҟоуп, зегь ус уахьыӡырҩлакгьы рҳәоит. Алитература аҽаԥсахырц иҟоуп. Ҿыц мҩак аныларц иҟоуп. Уаҩы имбаӡац акгьы ыҟаӡам, аха ԥыҭк аҽарҿыцуеит. Шәара уи шәҩымҭақәа инарываргылан, убри аамҭазы шәпублицистикатә ҩымҭақәа, шәфилософиатә гәҭахәыцрақәа рыҩаӡара аамҭа иақәшәеит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, ҳанаԥхьо шәпублицистика иахьа иаҳбоит убри апериод азы иаԥышәҵаз. Убри ибзианы исгәаладыршәеит. Уи ииашаны иҟоуп аамҭа апублицистика ииашаҵәҟьаны ианаамҭоу. Убри иаҳа иаамҭан. Саргьы ииашаҵәҟьа шәасҳәап, убырҭ зегь даара гәыкала изҩит. Изҩуеит, ус апублицистика рацәак сымҩыцызт, акицызт, аха уара, адунеи аҟны даара хшыҩ змоу ауаа ыҟоуп, егьуп, аха сгәы иаанагогьы зҩып, сара абас схәыцуеит, ишаԥхьо, ишыҟарҵо, ишрыдыркыло збап, егьип ҳәа мацара адагьы убригь ыҟан. Аиашаҵәҟьа уҭахызар, хәыҷык иҟасҵахьоу ахәыҷы интересс измоу убырҭгьы ибар сҭахуп. Кыр рыдысҵеит убырҭ ҳәа сгәы иаанагоит, сара стәала сгәы иаанаго зегьы уазы, ани иаарласны асахьаркыратә литератураҟны иузаамырԥшуа, иара ус иуҳәаша апублицистика аҟны иуҳәо рацәоуп, даара иуҳәо рацәоуп. Насгьы убри аамҭа иара иатәын ҳәа сгәы иаанагоит. Амала, ҳәара аҭахым. Ишәасҳәеит, убри аматериал убриаҟара крызҵазкуа аматериалуп ҳа ҳзы, ҳлитература аҟны ҳаԥхьаҟа хымԥада ауаа еиҭа иаадырԥшыроуп. Сара ушьҭа нас даара исҭахын, аха хьынӡа хәҭоуҵәҟьа амч аҭаны исзыҟамҵар ҟалап. Алықьса Гәыгәуа публицистика ҳаԥсуа культураҿы, ҳаԥсуа философиаҿы кырӡа зҵазкуа материалуп. Иҟалап иахьа иахәҭоу азнеишьа, абашьа ҳақәымшәацзар, аха сгәы иаанагоит, иахьа ҳазҭагылоу аамҭаҿы иҳазцәырҵуа азҵаарақәа рыӡбараҿы кыр хра злоу иҳацхраауа аматериал ҳамоуп ҳәа. Ҳара азин ҳамаӡам. Абри Аԥсны џьара иадло, иадымло азҵаара ацәыргара. Аԥсуаа нахьхьынатә иззықәԥоз ахақәиҭра акәын. Абри аӡәы иҿы иҭыҵны иахьа иҳәозар, оумашәа ибаны уиҿаԥшуеит акәымзар, ари хырҩа аҭар ҟалаӡом. Абри иӡбтәуп ҳәа сгәы иаанагоит, сара сыҩба-хԥа зҵаара алацәажәара азин ыҟамкәа. Дунеи ахақәиҭра аҟара зныҟәгара цәгьоу ыҟаӡам. Ахақәиҭра еиҳаугьы ҳамҭа адунеи аҟны иҟаӡам. Аҳәынҭқарразгьы, ауаҩызгьы, ҳара аӡәаӡәала, ани ахақәиҭра ануҳәа, ахақәиҭра аныҟәгара, ахақәиҭра аныҟәуга аламысгьы убра иҟоуп, абни адемократиа ҳәа уажәы ирххо ирымоу, абзиа злаҟарҵо, ацәгьагьы злаҟарҵо адемократиагьы уброуп иахьыҟоу, зегьы убра иҟоуп. Амала аныҟәгара аҭахуп. Уи ани иуоуит ҳәа егьаанагаӡом. Изауз ахақәиҭра аԥсы ҭоуҵароуп, аҵакы уҭароуп, убысҟаноуп ианхақәиҭу. Убри зегь ажәла, ҳажәлар уахгьы-ҽынгьы ираҳәалоит. Абри азҵаара џьара адлара-адҵара ҳаламцәажәозароуп. Ари ӡбуп, Аԥсны ахақәиҭра амоуп, убри азын уи иаркуп азҵаара. Аҩбатәи азҵаара иахьа иҟоу абарҭ аҩнқәа рыҭира, раахәара, ари ас детальқәа рыла узлацәажәаша ыҟоуп, аха абас баша иӡбны иаархәо умилаҭ аахәага макьана ирумҭакәа, аҭагылазаашьа, амилаҭ рхы иахәо иҟоумҵакәа, уи уазҵаарагьы арктәуп, уалацәажәар ҟалаӡом. Дара иашаҵәҟьа. Убри ашьҭахьоуп уи азҵаара нықәыргылатәыз. Убри ашьҭахь. Ҳара ҳамчан уажә ҳазлаҟоу ала, анцәа иумҳәан, ус иҟалап ҳәа сыҟам, егьимаха. Ус иҟоуп, уи, ари политика акәӡам, ари ҳагәҭыхоуп, ҳахыҟазаалак. Аԥсы ахьҭоу. Ааи, абри аԥсы ахьҭоу ашьра аӡәгьы азин имаӡам. Аԥсны сара схала истәӡам, шәара шәхала ишәтәӡам. Ари ҳадгьыл. Ҳабдуцәа гәыхьыс ирымаз абри ахақәиҭра, ахақәиҭра ҳәа ҳаинтеллигенциа рыԥсы зқәырҵоз, ҳаҷкәынцәа зыԥсы зқәырҵоз иахьа анахь ҳадлару, арахь ҳадлару ҳәа акаҳуажәо ҳантәа, нас иҟаҳҵаз зегьы башахоит, ус ҟалаӡом. Убри асиндром, убри абнахь ҳадлару, абрахь, зсакаса ҳҿанаҳҵандаз ҳәа. Убри азҵаара Аԥсны даара иқәгылоит, аԥсуаа рыҩныҵҟа иҟоу даара ибааԥсуп. Уи зхылҵо абри амдырроуп. Аԥсны аматериалқәа иҭыҵуа саԥхьоит, аицәажәарақәа саԥхьоит, аха абри лассы-лассы атема цәырыргоит, абри Европа изыҟоу, анахь изыҟоу, ара изыҟоу ҳәа. Европа уи ицәырызго ауаа, уажә Европа зегьы изыҟоу са сзалацәажәаӡом. Хар сымамкәа издыруеит иара азҵаара, аха сара ишәасҳәоит Германиа изыҟоу, Франциа изыҟоу, избанзар уа сынхон. Уажәы сынхоит Франциа. Ас унеины екскурсиа, Лувр унеины, Елисейски унаиааины, уи уздырӡом. Абри аҩны еиҿартәашьа зузымдыруа еиԥш, аҳәынҭқарра аиҿартәашьа уздырӡом, баша ас уныҩны-сааҩнысны, уҩныҵны унцалагь. Уа унхароуп, иудыруазароуп. Абри агәкаҳара ҳәа ибҳәаз, аԥсуаа зынӡа ҳааигәара ус ахәыцра ааҳмышьҭроуп, избанзар иара иҟаӡам изхылҵша. Уи ҳара ҳхала ҳаашьара иахылымҵуазар, избанзар сара издыруа, уажә иаҳҳәап, Франциа амилаҭ рҭагылазаашьа аԥсуаа ҳаҵкьыс шәыџьара еицәоуп. Уи абас парадоксшәа ишәыдышәкылоит, аха уи саргьы уа снымхозар исыздырӡомызт. Избанзар, Франциа иқәынхо афранцузцәа ҳҳәоит, аха аԥаса ақырҭцәа ҳәа ҳзырҳәон ҳаззегь, аха ҳара ҳқырҭцәаӡам, ҳара ҳаԥсуаауп, усуми? Убасоуп Франциагьы изыҟоу амилаҭқәа, окситанцәа ыҟоуп, акельтқәа ыҟоуп, абаскцәа ыҟоуп, урҭ рызҵаарақәа даараӡа ирацәаны ирымоуп. Франциа абжа Окситаниа, аԥсуааи аокситанааи ркомандақәа Норвегиа ихәмаруан, амала аԥсуаа аҵахеит сгәы иалоуп, аха окситанқәа даараӡа ирацәаны иҟоуп, рбызшәагьы зынӡа афранцызцәа ртәы еиԥшӡам. Уи уа сыҟамзар, дара сырмацәажәозар, уи сыздырӡом саргьы. Убас иҟоуп азҵаарақәа. Урҭ окситанқәа 30 миллион раҵкьыс еиҳауп. Ҩышықәса роуп иҵо ателехәаԥшра роуижьҭеи. Ҳара аԥсуа телехәаԥшра ҳауижьҭеи еиҳа аҭоурых ҳамоуп. Ҳара ԥсуаҵас ачара мҩаԥаҳгара аӡәыр мап икуама? Мамоу, ҳара агха иҳамоуп, амала аӡәгьы мап икӡом, аха окситанцәа дара ртәала ачара мҩаԥыргар ҟалаӡом макьана. Аиџьушьҭ. Ааи. Абри, убра унымхо. Ааи, уи даараӡа ирацәоуп, абритонцәа, уа аус зуан сара, абритонцәа даргьы рбызшәа рымоуп, рыхдырра рымоуп, аха урҭ азин рымаӡам, иахьа ртелехәаԥшрагьы рымам, рбызшәагьы рымам, арҭ окситанцәа ари факультатив ҳәа сыхәыҷқәагьы рҵоит, избанзар ҳара уаоуп ҳахьынхо. Уи аганахьала Урыстәыла реиӷьуп, Урыстәыла ареспубликақәа рымоуп рзы. Урыстәыла ҳареи убри азҵаарагьы шьҭухыр иҟамло, ҳареи Урыстәылеи иашьаҵас ҳаҟазароуп. Избанзар, уи адагьы ԥсыхәа ҳамаӡам ҳара. Ус Анцәа ишеит, аҳәынҭқарра дуӡӡа ҳааигәара иҟоуп. Убарҭ арыстәы ҳгәылацәа агха ирыхьыз ҳмыхьразы, урҭ аурысқәа шәца анырҳәа, Америка ааит. Урҭ иаҳа ирзеиӷьума? Зынӡа агәкаҳара ҳамамзароуп ҳара аԥсуаа ҳҭагылазаашьа. Уамашәаӡа ибзиоуп сҳәаргьы, ус амцхә ихагаланы исҳәар сҭахӡам, аха даараӡа ҳабзиоуп, избанзар ҳхатәы ҳәынҭқарра ҳамоуп, абарҭ миллионла иҟоу амилаҭқәа ирымам, Анцәа иҳаиҭеит, иахьа иҭабуп ҳәа иаҳҳәаратәуп. Ҳаҟоуп ҳара. Убри азын ҳгәы ӷәӷәазароуп. Егьа умҳәан. Уигь нас ауаҩы адунеи данықәла ахықәкы имазар ами, ҳара иҳамоуп, уара, аха убри амилаҭ, ҳажәлары хыԥхьаӡаралагьы абас ҳшыҟоу убыс ҳаҟоуп. Ҳара хыԥхьаӡара ԥыҭк иазҳашагьы ишаха, ҳара убыс ҳцароуп. Убри, убырҭқәа зегь ҳарцәаашьаны, ҳнапы нҳаваны ҳахьугалакгьы, аҳәап, абызшәа, атәым бызшәа уҵарц, ажәлар ирҵарц азы 500 шықәса аҭахуп, иҳәон Гумбольдт. Ауаҩы дытәхоит. Егьа амал имаз, егьа аӡәы, иаҳҳәап, аӡәы ҩыџьа рылҵит, иаҳҳәап, амал имоуп, ԥшьала имоуп, егьырҭ зегь шырхо дынхоит, аха ажәлар итәымхар ԥсыхәа амаӡам. Убри аҟынтәи ҳара ҳалҵит убырҭ зегьы. Иҵегь ҳнеихар, ахааназ ҳалҵуам. Монегаскцәа 16-17 процент роуп иҟоу, аха урҭ азин ирымоу дара рҳәынҭқарраҿы, Европоуп, уигьы демократиа ахьӡуп. Монегаскцәа рыда абри 16 процент Раҳҭнықалақь Монако анхарҭа егьырҭ азин рымаӡам. Дара монегаскцәа аналогқәа ршәаӡом. Абас уи национализм. Уи национализм ҳәа иԥхьаӡаӡом, уи демократиоуп иаанаго. Абас игәы шьҭыхго, ишырҳәо еиԥш, амузыкантцәа анотаҿы ҳаиқәшәара азыҳәан иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Сгәы иаанагоит, азыӡырҩцәа изаҳараны, избараны иҟоу ари даара иархәыцып ҳәа, гәахәа дулагьы рыдыркылап ҳәа, иҭабуп идуӡӡан. Иҿыцны ҳаҭалагар иаҳа еиӷьны ҳаҭалагар иаҳа еиӷьны иҟалоит. Саргьы уажәы иаҳа салалеит ароль.